Halo teman-teman, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, buat para orang tua yang punya balita atau punya bayi, nah kalau anak kita sedang batuk atau kurang sehat, ini kalau misal untuk batuk cocok sekali untuk bayi nih. Ini namanya Cesa. Nah, ini hangat, tidak panas, dan juga enak sekali aromanya, dan panasnya pun tidak panas. Nah, ini oleskan langsung pada bagian tangan, perut, leher, dan kaki bayi. Nah, di sini pun ada peringatannya juga ya. Hindari penggunaan pada area kulit terbuka serta hidung dan mulut. Apabila terjadi alergi pada kulit, hentikan kegunaan pada produk ini. Cesa. Nah, ini Cesa ini untuk batuk ya. Untuk batuk pada balita. Nah, ini atau balita kita sedang demam pun bisa, pilek bisa, tapi ini hanya untuk meredakan dan meringankan. Tapi kalau misalkan batuknya berkelanjutan atau sakitnya semakin parah, segera bawa ke dokter. Nah, ini hanya untuk meringankan saja ya teman-teman. Dimana balita atau bayi anak kita lagi demam, panas, atau lagi batuk, tapi dengan gejala kecil ya, gejala ringan. Ini sediakan di rumah. Nah, ini juga aman ya, hangat dan tidak panas. Oke ya teman-teman, jangan lupa like dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum.